Tua 15 mlynedd yn ôl dechreuon ni chwarae lawr, mae'n lot ifancach bryd ni. Dechreuodd Pontardawe, dath Alun Wyn Bevan am beth yw'r mis cynta, wedyn trosglwyddo fe drosto i ni a'r bechgyn sydd gyda ni nawr, so ni sy'n rhedeg e nawr, ti'n modd, ond ni'n cadw'n cysylltiad gyda Alun, a mae tua 20, 2 yn yr haf, a wedyn yn y gia tua 15 sydd gyda ni. Ni'n chwarae yn y gamfa, yn yr giaf, a ni'n mynd mas ar yr astroturf wedyn ni yn yr haf, ond mae tym bach fwy cynnes. Yr unig amser ni ddim yn chwarae yw'n Nadolig o'r blwyddyn newydd, so allan o 52 ni chwarae anner cant o 50 wythnosau de, a mae rhan fwyaf bechgyn dod o Pontardawe, Allwen, Clydach, gyda fi o'r Pellan dod o Gastellnydd, ond mae rhaid yn dod yn lleol, so yna le mae'r cysylltiad dy fi, dwi'n gwybod. A mae llawer yr odau'n siarad Cymraeg wedyn ni? Os, mae tua 5 neu 6, mae fi a'r mab, mae Chris a'i fab, mae Hywel a mae Alun newydd fy'n hibo, so maen nhw'n rigl yn y Gymraeg, a mae'r lleill wedyn ni, mae'n tymed bach gyda nhw, beth. O'n i'n trial cadw fe, os yna'r bwriad ar y dechrau gyda'r menter, oedd hi'n cael gweithgareddau drwy gyfrwng y Gymraeg, ti'n gwybod? O'n i'n trial cadw fe. O ran weithgareddau wedyn i'r ardal Pontardawe, mae'n llwyddo bod digon i gael ar ôl canolfan hamdden, y pêl-drod a rygbi. Os, mae'r pwll nofio dy ti, jyst lan y lôn, a mae hwnna yn ddefnyddiol iawn. Ti'n modd pwy oedran, fel ys i fi'n 54, mae un o'r bechgyn wedyn ni ar 15, so mae cyfro bob, a mae bachgen yn ferch i nawr, mae 2 flwydd oed i we nawr, a mae'n dechrau wario touch rygbi mwy na lai yn yr ardal, so mae digon i gael, ond dim beth digon fi'n credu, gyda arian yw'r peth mwyaf, cael diddordeb i bobl i ddod. The choir is called Sounds Good, and it was formed in September of last year. Originally, there was a choir in the next part of Pontardawe, in Trebanos, which had been going for over 40 years, and because the leader decided that it was time for him to retire, we one or two of us decided also that we wanted to carry on singing. A lot of the older members of the choir at that point left, and it left about a dozen of us, and we're the ones who are left to struggle on. So we're actually, the choir is only about 6 months old, really. We have about 10 people who were ex-members of the other choir, and 2 or 3 who have joined us, 3 or 4 who have joined us since then. We've got about 16 of us altogether, really, at the moment. You know, we enjoy being in the centre of Pontardawe because we're in touch with all the arts, things that are going on here, and we actually, we don't, although we're not looking forward to doing concerts or looking forward at the moment to going into competitions again, we do
provide a service to the local community, in that we actually have contact with the homes for the elderly, for older people in the area, and every month or so we get asked to go and spend the evening there, spend an hour in the homes, providing music for people who are quite isolated from the rest of the community often. Sôn am enid nawr yn dyn ni, mae llawn cydymdeimlad a oes cydymdeimlad Mair. Oes e? Chi'n meddwl? Dwi'n credu. Mae Mair. Mae'n neud chymod, bydwch yn ei gofod? Odi. Mae'n neud rhyw peth, yn dwi. Does ti'n rhaid chi i ni boeni am enyn, mi fydd hi'n iawn, yr oedd hi'n mwynhau'r bwyd. Wel, o ran y clwb ddarllen, faint o aelodau eich chi a rwy'n digwydd yn wythnosol? Na, ni rhyw 9 aelod a ni'n cwrdd yn bob pethefnos ar fore dydd Iau. Yn ogystal â llenyddiaeth, wedyn chi'n trafod mater iaith neu... O, dyn ni'n siarad yr iaith a wedyn beth sy'n cynnwys y llyfrau, chymod, mae fe'n mynd i wleidyddiaeth a unrhyw beth sy'n codi mewn ffordd o'r llyfrau. Wedi clywed am eich teithiau chi, a rhywbeth ar y gweithler a lle chi bod o profiadau personol gyda'r clwb? O llynedd o'n i'n astudio gwaith Marian Eames am crynwyr, felly eithon ni am 2 noson i ardal Dolgelleg, gyson ni amser da iawn, gyson ni 2 person arbennig o'r ardal, ni'n tywys ni o amgylch a wir oedd e'n dda iawn. Ond leni nawr, ni'n bwriadu mynd i'r gogledd ac oes ni wedi bod yn gwneud gwaith Kate Roberts a T.H. Barry Williams. A felly byddwn ni'n mynd i ardal Caergors, ni'n edrych ymlaen yn fawr i hwnna. A byddwch chi'n annog unrhyw un i ddod i ymuno'r clwb? O, yn bendant. I ni gyd yn gyfeillgar iawn a mae'n ryfedd beth i ni'n dysgu am lenyddiaeth Cymraeg. A beth ydych chi'n dweud yw'r cyflwr iaith Gymraeg ym Pontardawe? Cyfeithiau gryf neu? Wel, mae'n dibynnu, chymod, mha weithgareddau i chi. Rwy'n peth i ni Merched y Wawr, wrth gwrs, Cymraeg yw iaith Merched y Wawr, rwy'n aelod o'r capel yn yr Altwen, a wrth gwrs mae popeth yn cael ei wneud yn Gymraeg yn y capel. Ond brwydyr yw o ran y iaith, mae'n llawer i faes, ac os yn enghraifft, o'n nhw wedi codi tai yn yr Altwen yn ddiweddar, a nhw wedi dod i'r enw Falu Fyw ar clos. Felly, eithon ni frwydro, achos oedd Gwenallt wedi bod yn byw yn gyfagos. A wir i ni wedi cael yr enw Clos Gwenallt arno fe. A wedyn, oedd archfarchnad wedi agor yn Pontardawe rhyw 2 flynedd yn ôl. A o'r dydd cynta oedd yr arwyddion Cymraeg ddim yn iawn. A o'n i'n brwydro i newid nhw, geson nhw beth i newid, a mae rhyw archfarchnad arall wedi dod nawr, chymod fe. Ond chi yn brwydro, chymod fe, ond fe, ni maid. O ran gweithgareddau ni ym Pontardawe, lle bod digon o weithgareddau i bob oedran o ni hybu'r iaith Gymraeg? Wel, mae llawer o bethau i'r ieuenctid, chymod. Mae gigs y gwach er enghraifft. A wedyn mae cwiz chwaraeon bob... Mae cwiz yn clwb rygbi'r Altwen bob amser calan. Mae yna ddiffyg nawr yn credu o dramau yn dod yma. Oedd sy'n gymaint o llwch i beth a bu o'r cwmni, ac dyw pobl ddim yn cefnogi nhw gymaint. A felly ni yn swmno, ni'n gofio mynd lawr i Taliesin o lle i weld y dramau Cymraeg. Ond unrhyw beth Cymraeg sy'n mlaen i ni'n trio cefnogi nhw, chymod y fa. Fedrwn ddeall tipyn ar fy nghyfaill lliw, a thybiwn y buasau Margaret Parry yn ei ddeall yn berffaith, ond na buasau medru fynegu cystad. Gartrefol iawn, mae'n eistol i dafarn bach traddodiadol Cymraeg a gwrdd o'r cerddoriaeth Cymraeg. Mae'n wych yn gallu bod yma a clywed
bandiau modern gorau Cymru yn perfformio am ddim falle marchnad yn fel arfer yn perfformio i, so mae'n braf iawn. Ti'n gwybod bod pethau fydd yn hybu'r iaith Gymraeg a bydd yn denu pobl ifanc i fod yma? Bendant, achos mae lot o fandiau newydd o'r ardal sy'n canu'n Gymraeg yma, so mae ffrindiau nhw'n dod. A maen nhw'n dieddol o siarad Cymraeg fel pan nhw'n dod, so mae'n amlwg bod e'n hybu'r Gymraeg mewn rhyw ffordd, so mae'n beth da. Waith yn athro i fi wedi bod yn trio annog mwy o disgyblion y chweched i fod i gysylltu, i gyfrannu a gyfrannu. Mae rhai nhw wedi bod yn canu yn y gorffennol, mae rhai yn canu yn y dyfodol. Felly, ni'n trio cael i ffrindiau nhw hefyd i dechrau cael torf cyson. O ran gweithgareddau i oedran ifanc te, os mae'n digon yn cael ei gynnig? Mae lot yn cael ei gynnig, hyn yma digon cael ei gynnig trwy gyfrwng Gymraeg yw'r cwestiwn. Fi'n credu mae unrhyw beth yn cael ei gynnig trwy gyfrwng Gymraeg, ystod yn ddiwedd brwydr caled i gael pethau gyfrwng Gymraeg. Mae gigs y gwach yn ateb i rhan o'r brwydr yna. Fi yn gallu cynnal pethau cyfrwng Gymraeg mewn ardal sy'n ar y ffin rhwng Cymru Gymraeg naturiol a ardaloedd di-Gymraeg weithiol de Cymru. Fel fans ifanc fel chi dod i gig gwach, sydd wedi cael lle profiad i wneud fan cynulleidfa neu... Ie, fi oedd yn dweud cyfle da iawn am fel pob ifanc cael ei cerdded wedi clywed. Felly mae'n rhoi llawer o